tikulandireni mpulogalamu yathu ya lero yaka ndi mverere. Nthawi imene timakhala tikutsindika kuti phokoso limakhala lochepa koma nkhani zochuluka. Dzina langa ndi Deo Sandram, ndikulandireni mwansangala komanso ndi manja awiri. Ndiye monga timachita nthawi zonse mpulogalamu yathu ya lero yaka ndi mverere, lero lino tadzanawonso bambo Chawezi Banda amene tikhali kusakatula nawo nkhani zosiyanasiyana zimene tikhali kusakatulana makamaka mu tsiku la lero. Bambo Chawezi Banda, tikulandireni mpulogalamu yathu ya lero yaka ndi mverere. Zikomo kwambiri Deus. Ndithu ndi nkhani zaka ndi mverere zimakhala nkhani zokhuza umoyo, kaya nkhani zokhuza nkhondo limbandi katangale, kaya nkhani zokhuza zamalonda, nkhani zosiyanasiyana zazitukuko ndi zina zoterozo. Sabata yatha tidasiya nkuti nthawi ina pamaliza programu yathu sabata yatha Chawezi tidasiya nkuti kunena kuti ya munayamba nkhani yokhudzana ndi za sitima izi, sitima zapamtunda kuti ikubwera nthawi imeneja mpakana kudachita kulembedwa kalata abungwe la NOCMA kuyitana anthu ena kuti tabwerani mudzaonelere sitima zikutsitsa mafuta kukanengo mu mzinda wa Lilongwe. Mpaka tafika pamene popochita mpakana kukontrolera kuti mpakana bwerani mudzaone sitima zikutsitsa mafuta. Tafika pamenepo amayenera kuyimba chiminingo pajatu patha zaka 21. Zaka 21 itu ndi mwana kubadwa mpaka na kupita ku university. 21 years yotani meneo. Yotani. Zomwe ndiunenazo unena kuti sitima yotsiriza imene idanyamulapo mafuta napitisa ku Kanengo mu mzinda wa Lilongwe kuti mafuta adzikhala ochipa. Kale ine Deus ndi wachichepere ndikhoza unenapo kuti sininkamva zoti mafuta akavuta. Komanso mitengo inali yabwino. Nkhani yake idali imene yonyamula mafuta panjanji nabweretsa mdziko muno. Kodi zimachitika ndithu kalekale? Kodi njanjiyo ngatamanga kumene? Ndi njanjiyo ndi yachikhalire idalipo koma simagwira chani, simagwira ntchito. Ndiye njanjiyo zatengera ena ache kubwera kuzindikira kuti izi timachita chonchi, izi timachita chonchi. Mamva kawiri pali Chingerezi china amakonda kuchigwiritsa ntchito ku parliament kapena kuti ku nyumba ya malamulo amati institutional memory. Deus undikhulupirira. Ku parliament pamene kudali bambo Chimuntu Banda ngati Speaker of Parliament. Yes. Bambo Chimuntu Banda amanena kuti nthawi imene adakalipo panopa ndi phungu wa nyumba ya malamulo. Ulendo uno kuli Mai Catherine Kotanhara. Koma ndikukumbukira Chingerezi chimenechi Deus chakuti institutional memory. Ulendo wina uliwonse pamene zaka 5 zadutsa aphungu wa nyumba ya malamulo akabwerako ena atsopano. Achimuntu Banda amalankhula mawu odandaula. Amanena kuti ndimadandaula aphungu wa nyumba ya malamulo ambiri akapanda kubweranso chifukwa we lose institutional memory. Amatanthauza kuti pali zina zimene aphungu amakhala kuti akudziwa adagwirizana kuti nyumba ya malamulo imachita zinthu mote. Ma standards athu ndi awa. Komanso mwina ku Public Accounts Committee, kaya ndi ku Legal Affairs Committee, kaya ndi ku Defense Committee, kaya ndi ku Committee ya HIV, kaya ndi Committee ya Education, kumene kuja kumakhala zinthu zina zimene adagwirizana. Now zaka 5 zikadutsa aphungu aja akapanda kubweranso Achimuntu Banda apadandaula amati pali zina zimene tikuyambiranso 1 ndi chimodzimodzi zimene zidachitika pochoka 1994 pamene Akamuzu kumene adachoka. So mudzaona kuti Akamuzu atachoka kudabwera UDF zaka 10. Kenako kudabwera DPP ya Bingu zaka ndiyesa 9 ngati sali 8 years Abingu adabwera. Kenako kudabwera Joyce Banda zaka zawo ziwiri. Kenako kwabwera Apita Mutharika zaka zawo 6. So muona kuti zaka 21 pakatipa zaka zimenezo ndi zimene tidaluza memory yakachitidwe ka zinthu mmene Akamuzu zinthu angatani ankazichitira. So ndimalumikiza nkhani kunena kuti nthawi ina yache tidzikumbukira kumene tikuchokera. So boma ili mmene labweranso kuyambira mu 2020 kufika tsiku la lero lidakhala pansi nanena kuti kodi memory kapena kuti chikumbutso cha mmene zinthu tinkazichitira kale kumbali ya kunyamula kwa mafuta kuti mafuta adzikhala ochipa, aziyenda ndi guarantee yokuti akhale safe, komanso ayende mwachangu, komanso maruti ake achidziwikire kuti ruti iyi akuti amalankhula hapo mkulu wa kunokima ananena kuti stima atu ikangoti yanyamuka ku Mozambique kudzera ku Nakala corridor akuti imayima malo amodzi okha. Palibe sopena pamene mungayimisi. Koma pamene mukatenga let's say truck kuchoka ku Dar es Salaam ino ni mboni. Ima malo anga oposa mina malo 11 kuti zafike ku Malawi kuno zafike semafuta. So akunena kuti mafuta awa
kuwanyamula panjanji ndizothandiza amayenda amene amayitchula amati fixed route kulibeko diversion iniyo muniko kulibe diversion ponyamula mafuta tikatsitse chapena pakekayi pang'ono tikakhonekayeku anyamata apisemo abemo pang'ono ayi ruti ya stima ikangoti yanyamuka njanji nakala kolido kuchoka ku Mozambique ikwera ku Malawi ruti yake akuti ili fixed ndipo akuti pali speed delivery komanso akuti lowest affordable rates kuti muwerengesere ndalama zimene amachaja amatankala komanso clearing kuti azafike kuno ku Malawi zimakhala ndalama zambiri komanso akuti product imakhala safe mukanyamula panjanji so ndimanena kuti izi zimene lachita boma ponena kuti tiyeni njanji iti konzeso patatha zaka 21 maboma angapo takambapo boma la UDF boma la DPP kudali ya PP komanso pakatipa ndimene pabwera awatonsewa awatabwera kunena kuti yayi ifeyo tikumbukire kodi ndi akamuzu zinthu zathu tinkaziyendesa motani zimenezo zatithandizira kuti njanji after 21 years Deusi iyambeso kugwira ntchito ndi chifukwa chake Anokima anayimba chiminingo kuti hayi bwerani Amalawi taonana mu 25 muja achikulire kumene kuthamanga komanso ndi achinyamata omwe kuthamangira kukanengo kuti akaone amadabwa kuti kodi ndizotheka sitima kumabweranso kwathu kuno Malawi zimenezi sizidangochitika Deusi zatengera wina wache kuganiza kuti dziko lino lufunika chinthu choti chitani chikhale chokhazikika chothandiza komanso chokuti zinthu zitamayenda bwino anthu amakhala kunena kuti yayi apapo mwina zingochitika kuti achakwerawa angozipezera zinthu zoti zathakale koma zinthu zidamba kalekale anthu adamba kuyika maziko kalekale za njanjizi zokonza njanji ndi ma initiatives zakalekale ayi ife sitiyankha mandale mwina amene akulankhulawo mwina ndi anthu andale koma chomwe tikudziwa nchonena kuti nkhani yokhudza njanji kumalawi kuno ndi zaka zinayi zimene zathazi kufika kuyambira 2020 pamene nkhani ya njanji yayamba kupatsidwa chidwi inu ni mboni Deus mukati mupite ku Nsanja kumaka akupanga kumene kuti njanji yatsopano mukati mulowere amati kunkaya kupangidwa njanji yatsopano kubalaka atsegula njanji yatsopano yomwe imene kunenedwa nakala corridor amalankhula makosana ochokera ku Central East African Railways amafotokoza ngati operator wa njanji imene amafotokoza kunena kuti ruti yose kutalika kwake ndi 930 kilometers kutanthauza kuti akati ayigwiritse ntchito imeneyi angakhalenso kudzera ku mchinji kumenenso akupanga rehabilitate njanji imeneyi akuti zithandizira kuti ola akamafuna kunyamula kaya afuna kunyamula kaya ndiko kodi ko ndi chani malasha yes. akafuna kunyamula kaya ndi malasha akafuna kunyamula kaya ndi fodya kaya ndi chimanga kaya ndi mpunga kaya ndi chani chifukwa njanji sikuti idzingogwira ntchito yonyamula mafuta okha ayi koma njanji kalikale njanji zimakalowa ndithu ma warehouses ama companies exactly kuliwonde tikumbukira nthawi kumatsekulira company yakupanga fertilizer kumonetsa kuti njanji imakalowa mpaka no warehouse ya company inuyo Malawi Fertilizer Company ndi inu mukunena kuti mukakumbukira ndi institutional memory ndikunenayo inuyo mwakumbukira kuti kale zimatere mwamvetsetsa so achimwene ndinachezapo ndi Professor Thandika Mkandawire the late adali professor wa ku London School of Economics munthu wankulu kwambiri adali director wa council for council of directors for ku Africa kunoko anali ndi gulu la ma directors anzawo anali ma advisors amaiko akunoko ku Africa ana manyonyo pa nkhani ya zachuma ana manyonyo munthu wokuti anafika pokhala professor ku London School of Economics ndi adandiuza siku lina Thandika kuti vuto anena Chingereza kuti the tragedy with Africa and Malawi particularly is that we forget where we are coming from. Tima iwala kuti nthawi inayache timapanga register growth ya chuma cha dziko lathu 12%. Chuma kukula ndi 12%. Tidaiwala kuti kale tidali ndi bungwe ngati Adimark. Akanena kuti do you know what Adimark meant? Madziwa ndege yoyambirira imene amakwera akamuzu lidagula ndi bungwe la Adimark. Auction Holdings subsidiary ya Adimark. Kunali ma company mpweche kunoko ku Malawi amene adali pasi pa Adimark. Ndi amanena kuti Adimark was the biggest lobbyist for rural infrastructure. Ndi chifukwa chani Adimark idali ndikuyamba za memory yokuti tizikumbukira umene tikuchokera. Adimark achimwene linali bungwe limene limalankhula malo mwa anthu ambiri kumbali ya infrastructure. Ndi chifukwa chani zimene anena Thandika Mkandawire amatanthauza kuti
muzaonesese Adimark ili ndi depo pafupifupi district ina iliyonse. Satellite presence ya Adimark ili kwina kulikonse. Mupita ku Nsanje mpaka na ku Chitipa. Now chimene chimachitika ndi chakuti chifukwa choti Adimark inali number 1 chakudya ndi yoyambirira boma limayesetsa kuti district iliyonse kona ina iliyonse bungwe la Adimark likhale ndi ma offices komanso kugwira ntchito. As a result akanena kuti Adimark was the biggest lobbyist wa rural infrastructure, amatanthauza kuti ino Adeus mwalembedwa ntchito ku Adimark ngati sales officer kaya ndinu depot manager ndiye kuti banja lanu liyena likhale kuti kumudzi kuja nawo mumachita argue kuti ino aboma mwanditumiza kusanje mkatikati kunsanama kutali kumbala chanda kunzimba kaya mwadipitisa kunchenachena chimene muchite mukudziwa zoti ndapita ndi family yanga onesetsani sukulu irani ikhaleko onesetsani magesi akhaleko onesetsani chipatala chikhaleko post office ikhaleko ndiye muzaona kuti because of a functional Adimark anthu amamidzi azaso amapindula nawo. That is why amena kuti Adimark was the biggest lobbyist, the biggest advocate wa rural infrastructure and social amenities. Chifukwa kuti ogwira ntchito aja amafuna kuti zonse zofunika pamene agwira ntchito kwa mizi kuja iwonso azizidani azizipeza. So I'm talking about institutional memory. Dziko lino achimwene lidali dziko izi zimene likuchita boma lapanoli chimene likuchita langopita ukachita recalibrate kungochita reboot zimene akachita kale before 1994. Nake tidzakamba what really happened. Exactly. Kuti zinthu zisade zaima. Mudzandifuse ya njanje inaima chifukwa cha anthu mpaka mafika popanga nyumba munjanje anthu mafika po sewera mphani za chikondi munja chidachitika njani. Zimene zakambaba. Komabe ndimafuna kuti mwina chawezi izi za stima mukambazo tibweretsa mafuta chani ine ndikuona sindikuona phindu lake. Kumbali ya mtengo wa mafuta. Pendura mafuta kadali wokwera bentengo mali muno akadazuzika abi kuti mwina wake akwere ma transport koma mukamba pano za kuti yayi mafuta akubwera pauje mphindu lake ndi tenti zikambe mwachifatse choyambirira sabata yatha kwabwera iyo stima imene anthu akuiona mchithunziyo komanso amene mene angotimvera stima imene yabwera sabata yatha yabweresa mafuta okwana 640,000 liters. Tifuna tichite masampa ngono 640,000 liters mutu umodzi wa sitima wanyamula kuchokera ku Mozambique kubweresa kuno ku Malawi. Angerezi pali economist wina amanena kuti cheaper by the dozen. Akuti zinthuzi mukamazichita zambiri zimakhala zochipa ndeti yambire pamene popo. Komanso pali Chingerezi china amatchula amati economies of scale. Akati economies of scale ndiye kuti inuyo nyumbamo mukhalamo anthu 10 nyumba ya 200,000 aliyense azisonkha ka 20,000 ndiye kuti mufunika anthu 10 kuti muzi aliyense ayikepo ka 20,000 kusiyana ni munthu mmodzi kuti apereke 200 yonse paeka or anthu awiri apereke 100. So you see kuti zinthu mukamazichita zambiri pakamodzi zimakhala zinthu zochipa. 640,000 liters mutu umodzi wa sitima. Akuti bogi imodzi kapena kuti wagon imodzi imanyamula 40,000 liters. Pamene tankala imodzi ya truck patala pa galimoto pa nsewu imanyamula 38,000 liters. So muona kuti 38,000 liters ya tankala ichoke ku Dar es Salaam mpaka na kuno ku Malawi ndizodula. Pafunika driver, pafunika insurance, amene mpase allowance, matela akutha, pamakhala kaya ndi amatijani inbound landed cost, zonse amacharge pati pomwepo. Truck yonso aitireso chani mafuta. So muzaona kuti zimakhala zinthu zodani zinthu zodula. Pamene 40,000 liters wagon imodzi mwina inanyamula mwina mawagon oposa 40 koma ukoka ni mutu ngati mutu umodzi muzaona kuti ndi zinthu zochipa. Chachiwiri chimene wafuna unena choti kuti sabata ino akuti wiki yatha idabweresa 640,000 liters. Sabata ino ibweresa 1 to 2 million liters. Sabata yatha kudabwera diesel. Ndiye amene akubwera sabata ino ndi petulo. Afuna azichita balance stock. So akamati akubwera 2 million liters kudzera ku Dakar corridor. Bwana tsiku lina timba lokoma not long from today
tsiku lina timba lokoma ngati dziko mitengo kutsika ndithu ndinene nkhani yokhuza mitengo pano amalawi amene chidwi chawo amalawi ndichonena kuti mitengo ya mafuta ikhale yotsika chifukwa akudziwa lero mitengo ya mafuta ikakhala yotsika lero zinthu zambiri zikhala zotani zikhala maindi akhaophweka masopo michere zikhala zochipirana zona Deus mwina chidwi chonena kuti ayi kwabwera sitima mwina amalawi kwenikweni mwina akufuna end result tipatse tanthauzo nkhani chimene chimachita mata kapena kuti chachikulu ndi chofunika ndi direction imene anthu mwatenga ndakamba kuti sabata yatha kwa nthawi yoyamba patatha zaka 21 makumi awiri ndi chaka chimodzi kwabwera sitima kuchoka 2003 yabweretsa mafuta ukanengo ku Nokima okwana 640,000 liters barely days kapena kuti panangotha masiku imeja sabata yatha sabata ino akweza kale akuti abweretsa 2 million liters kutanthauza kuti direction olo njira imene tatenga ndi njira imene kuonetsa kuti zinthu zikuyenda muzadabwa mwina pa wiki paja azabwera mwina make masitima mwina make sitima zizabwera mwina make zitatu olo 4 ngati akubweretsa 2 million liters sabata ino tizamva mwina sabata ya mawa akubweretsa 3 million liters sabata inayo abweretsa 4 million liters in fact amakamba akuti afuna ayambe nokubweretsa sitimazo zikhale kuti ndi mawagoni atali ngolo zija kapena kuti mabogi aja kale timati mabogi koma ali matanki ndithu onyamula mafuta akhale atali kutanthauza kuti mutu umodzi udzinyamula mafuta ambiri ngati akuti bogi imodzi 40,000 liters truck imaseu imanyamula 38,000 liters komanso tanka imodzi yokha ndiye kuti mafuta awa tsiku lina posakhalitsa zinthu ziyamba kuyenda bwino ndingopereka noti tanthauzo mmafigala anthu angomvetsetsa ukamacheza ndi makosana a Petroleum Importers Limited paja kumalawi kunoko kuli magulu awiri kuli PIL Petroleum Importers Limited imene ndi consortium ya private kumene kuli makampani anthu oyima paokha komanso kuli Nokima imene ili company ya boma awa Nokima awa ndi amene akubweretsa mafuta amenewa pa matanka koma PIL akamafotokoza amanena kuti tankala imodzi imene imabweretsa 504,000 liters. I think pamene ukupanga za mafigures izo. Yes. Then guy timweneka imatsi pang'ono kena kakuti tidzakhale kutambala bwino kambirana nkhani za mafigures. Zikomo. Ngati mango tsekolo kumene program yake imene iya kanimverere kutambasula nkhani makamaka nkhani yokhudzana ndi kubweranso kwa mafuta galimoto kudzera munjanji mdziko muno ndi chabwezi nakudula mafotokozapo za mafigures kuti phindu lake ndi lotani in terms of mafigures zikumaoneka bwanji ndimapereka chitsanzo kunena kuti ukamacheza ndi bungwe la Petroleum Importers Limited limakamba apo kuti ngati iwo akagwiritsa ntchito njanji kubweretsa mafuta ku Blantyre amanena kuti mafuta okwana 504,000 liters amene imanyamula sitima kapena kuti mutu umodzi wa sitima akuti mafuta amenewo ndi chimodzimodzi matankala okwana 34 amene ndi kuti matraki kuti abweretse kudzera pa galimoto ndiye kuti mutu umodzi wa sitima ukunyamula 504,000 liters ya mafuta a galimoto pamene 504,000 liters yomweyo kuti iyende pa msewu ilira kapena kuti ifuna matankala a galimoto matraki okwana 34 ndiye kuti mukhale ni madrivera 34 mukhale ni matankala matraki 34 mulipire ma insurance 34 fuel also muthire magalimoto 34 matela aja mati wear and tear amatha aine aja magalimoto aja agalimoto zija amawerengetsa zonse zija amachaja amakhala kuchaja akamati akuchaja transportation kapena kuti ndalama zonyamulira mafuta amene aja amachaja zonse zija allowance ya driver kaya pa boda agona kaya agona masiku angati pa msewu kuchokera ku Tanzania zonse zija amachaja mapeto ake amakayika pa pampu inu mukamaka gula chani mafuta komano boma lapano likuti
ife zimenezo zokhala ngati chidwi chimenecho sitikufuna. Amene adapanga zimenezo polanda business kuchoka ku sitima ino zimenezo simukudziwa. Adayita kuchosa business ku sitima akuti tipereke kwa anthu amene ali ndi matraki andale azipeza phindu. Amatukula anthu amabusiness komano greater good amaina kuti look at the greater good uziyang'ana kuti zikuchitira ubwino anthu ndi anthu angati amene ndi matraki Deus mdziko lathu lino upeza amene ndi anthu 15 or anthu 20 ndi amene amadiya bwino nthawi imeneja. Boma likuti dziko lindi latonse tiyambe kutenga mafuta nthawi inake timene tizatengeso nthawi kuona kuti impact ya decision imene yoti zinthu ziyenda panjanji ikhale yotani kwa anthu ngati ma local transporters madriver amatraki amene kumbuyo kwawo kuliso anthu osiyana zimenezo nzona koma akhoza makatenga feteleza azikatenga mankhwala azikatenga katundu wina apese zina zochita sikuti izizi sikuti zisiagereza mati this won't stop in absolute terms kuti kamodzi kuti sizisiya choncho pang'ono zikhala zikusika koma ndimafuna malize Deus impact ya mtengo wa mafuta pa pampu chifukwa cha sitima. Ndimafuna nene kuti amalawi afikepo kuti ayamba kumva kuti kubweresa kwa mafuta pa njanji kwathandizira kuti mitengo ya mafuta itsike. Adanena kale makosana owerengetsa adaya kuti tikafika pa mlingo wa 70 to 75% kutanthauza kuti mafuta 70% kachiwa chake ndinganene bwanji 70% to 75% ya mafuta kwathu kuno akachoka pa nsewu kubwera pa njanji ndi pamene kutsika mtengo kwa mafuta kuzakhale kuti kwachita reflect pa pampu chifukwa chokuti tidzakhala kuti nonde kuti mafuta ambiri tayambano kunyamula kufika pachani kufika kumalawi kuno kudzera pa njanji. Koma ndakamba kale kuti sabata yatha 640,000 liters sabata ino 2 million liters. The direction is what matters. Sabata ino sanabwere osatidikireka yota abwera sabata ino aneneratu nakala logistics aneneratu mmene amalankhula sabata yatha kuti abweresa 640 sabata ino akubweresa 2 million liters ndipo akuti njanji yawoyi ili ndi capacity yobweresa 40 million tons ya katundu kwathu kuno ku Malawi pa stretch ya njanji yokwana 930 kilometers. Amalawi simungaluze mwayi ngati umenewo koma mwina kungo yakafunso limodzi Deus kodi zimenezi zikuchokera kuti ndibafuna zifunsa kodi zinali kuti we know kuti mwina zinayima koma zinali ubale wathu ndi dziko la Mozambique kumene kumachokera doko limene kumachokera zinthu zambiri ukhanga uchitika mokhanga kuti mabwinoko zukhala bwanji. Yankho limenelo Deus mukadapanda kufunsa funso limenelo mukadala kwira Malawi mukadala kwira boma mukadala kwira swa president Chakwera tikozonena kuti zonsezi sikuti zangochitika. Musaiwale inu kunena kuti ubale wa Malawi ndi Mozambique sudali ubale wabwino. Angereza amati it was a frosty relationship. Ena amati the relationship was on the ice. Akuti udauma ubale zintu office yakazembera ndizona inu mukumbukira ineni makonda kuchula mmene kudali ya Mutharika bambo Philippe Nyusi ndi gulu lawo kumalawi kuno sadapondeko koma mukazati muonesetse kuti angobwera Achakwera bambo Nyusi samati abweraso liti kuno kumalawi chimodzimodzi Achakwera amati ku Mozambique apitaso mmaona Achakwera mmaona Hakainde Hichilema komanso mmaona bambo Philippe Nyusi ali limodzi. Zonsezi Deus osati kukonda kuyenda paja Mutharika zoyenda mwina komano Achakwera kukonda kuyenda nchifukwa mwina amakapezeka kwambiri ku Mozambique mwina mkozonena kuti amakonda kuyenda koma zipatso zoyendazo ndi zimene mwazionazi. Tikukamba tunena kuti Malawi mmati is a landlocked country not landlocked koma tikozongona jiwa just straight kuti ifeyo tilibe doko timadalira Mozambique komanso Tanzania atithandize kuti mafuta tikafuna kugula katundu kaya ku China kaya ndi ku India kaya ndi kuti ku Japan timadalira doko la ku Dar es Salaam komanso kumene ku port ya ku Mozambique. So munthu uziziziwa pamene uli ofoka ukadziwa kuti ndinofoka apa gwirana chanza ndi anzako amene ali ndi zimene iweyo umazisowa. So Dr. Chakwera adaona kuti ine ndisazimane ndekha ndisazisekere pachitumbuka timati kujiwika pafinyi
munthu ukamapanda kucheza ndi anzako umazika pothina, umazika pakona kuti achimwene. Ndikumbukira mayanga amakondonera kuti muzipita kwa ankolo anu, muzipita kwa anti anu, muzipita kwa makhazeni anu, musamazike pothina. Usamakhale ngati kuti ulibe abale. So the same I am saying, Dr. Chakwera realizes kuti munthu uli ndi abale within the region, even SADC, even COMESA, even East African community, even when you talk about ECOWAS, economic community of West African countries, amanena kuti tiye tizikhala limodzi ngati ma regional blocks, tikakhalirana limodzi, we leverage on the infrastructure which is present maiko ena aja. So Dr. Chakwera has come kunena kuti yayi tigwiritsa ntchito infrastructure imene anzathu ali nayo, tigwiritsa ntchito ma advantages amene anzathu ali nawo kuti ifenso tipindule. So izizi ni matanthauza Deus nena kuti sizinangochitika, zatengera wina wache kukonzanso ubale ni Mozambiki kuti mafutawa ayambe kubweranso pa njanji, Amalawi tiyambe kuona kuti direction imene tatenga, direction iyi itithandiza komanso ikomera anthu onse. Mu mphindi imodzi imene tatsala nayo Chiwezi, kunachitika zisankho posachedwa pa nthawi yatha yapita kuti khala kutsiriza program anthu amalira kuti program tipase wanawo mwina kubwerako. Kunachitika zisankho ku Chilaweni komanso ku Mangochi ku Mwanza ward kumeneko kumene wina wa independent yana wina ku Chilaweni komanso ku Mwanza ward chipande Kongolesi mwina mu maseconds chabe. Izi zikutanthauza chani, zikutonesa zotani? Mwina make anthu anena kuti ya zisankho za makhansala singakhale ya district yabwinoyo. Ndikoza unena kuti choyambirira Deus sabata yatha timangamba nkhani yokhuza kuti Amalawi akudandaula kuti democracy sikuyenda. Komano ndapereka chitsanzo chimodzi kunena kuti simungakambe za democracy osakambapo za zisankho. Ngati dziko limalemekeza zisankho komanso limadziwa zokuti lamulo limanena kuti ngati kudera kwina kansala kapena phungu amwalira ndipo chisankho chimene chichitike within 2 months ka 3 months, ndipo chisankhocho ameke amapangitsa, muzadziwe kuti dziko limenelo democracy ikutsatidwa komanso ufulu wa anthu akuutsatira. Chifukwa choti kuti anthu sangakhale opanda owayimirira komanso owalankhulira kumbali ya kansala. So kumeneko ku Mwanza ward, ku Mangochi komanso ku Chilaweni ndizoona wa independent wa wina kumeneko ndi ku Chilaweni komanso ku Mwanza ward awina ndi Amalawi Congress Party. Uthenga waukulu kwambiri kuzipani zina za ndale zidzuke zichangamuke. Osamangocheza pa Facebook kulalata kupanga zibwana komanso kumangokoka na mzipanimu. Ndi nthawi yokuti adzuke achangamuke. Uthenga wanga dawo Deus nimachenjeza anthu achisamale chipani cha Malawi Congress Party. Sichipanga phokoso lambiri koma chimagwira ntchito. Anthu ambanena kuti ndino Congress. Ndikunena kuti Deus ndikunena kuti anthu ali ndi umboni. Anayankhula Bambo Boni Kalindo. Adanena Bambo Boni Kalindo anadisangalasa kwa nthawi yoyamba audio yawo naimvera yokwana 6 if not 7 minutes. Adanena kuti ino a DPP, inu a UTM, inu a Ford, ndizipani zina zonse UDF makamaka kumeneko ku Mangochi muisamale Kongeresi. They have sounded a clarion call kukuuzani kuti sakubwera kuzacheza, kukutengerani mpando a UDF ku Mangochi ku Mwanza ward. A DPP ni makhazeni ndi anthu akumeneko ku Mangochi. A UTM Kongeresi ukatenga mpando umeneko. Musamale anzanu amakhala pa ground, musagone tulo. Uthenga wa Bambo Boni Kalindo udali umeneyo. Amayita onena okha kuti anthu amati ndino wamisala. Mwena mumalize nkhani mukhanga kuti ndimafuna ndingodziwa zikutanthauza chani. Tanthauzo ndilobwere Deus. Kunena kuti tikupita ku 2025. Sikuti ndikusekerera kuti zindisangalatsa. Makondwa kuti ujeni Congress ya wina. Zimamvetsa sindikukondwa. Nkhani imamvetsa chisoni mukamayiyang'ana UDF, mukayiyang'ana DPP, mukayiyang'ana UTM, mukayiyang'ana kayenda Ford. Amangolankhula mapokoso kulimbana mchipanimu anzawo ali organized. Nofane necho Deus uzawo na Kongeresi phokoso lochepa sako kana ni munthu very disciplined but they are working on the ground. Chisankho chikabwera these are the results. Then mafuna nene kuti aphunzireko kanthu mmene anzawo chipani amachikonzera. Nofane pereke chitsanzo chimodzi Deus. Ena onse akukokana madate opanga convention sanakhazikike akongeresana nakale kuti pa 8 ndi pa 9 akhala kupanga chani convention yawo. That is the difference that this party brings on the table in terms of politics. They are organized, zinthu zawo machita mu nthawi yake.
chake kakala kumakhomana aso Kwa ineyo- uyasakabisana nawo imene ndi intraparty democracy Okay, koma chabwino. pomaliza ifake ndonena Deus nayo kuti adziwa samala anzawowa they are organized chimene akuchita amachidziwa ndi chifukwa chake malizati ngati akumwasa wodi kumangochi akatuluka ine simakhala udabo chabwino tithokoze kwambiri bambo Chawezi Banda nthawi zonse tikuyitanani kuti muzakhala nafe program mathamanga mmabwera Dziko. komanso mmakhala mukutambasula nkhani bwinobwino ndithu tikatero nde tafika pa ntsizo ya program yathu lero ya Kanimverere phokoso lochepa koma nkhani kuzizukuta mchimake tambasula bwinobwino mozama dzina langa ndi Deo Sandra mukufikiranso sabata yamawa pomwe bwereso ndi program ina ya Kanimverere tingoti mwakoma nonse.